Ki khubor ka bate si TV ka umdi bas nyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. MLA Barim yang Kamal Salam constituency upa Himalaya Shangpliang. Ura takaran kelai kinangwan RTI takabakeno pagkidey ginangalam yung United Democratic Party kibat humuban pendo ika scheme SRWP magkipay ba kabason ram giladep banyo ika first installment. Kanila jing takaran upa Himalaya Shangpliang kadehadien magidakot ka RTI activist hapo ajingalam jong ba Rochester Tongmi takabakeno pa ulapendan kam bakala. Habakaran sikidap tay kubor uba Himalaya Shangpliang ulaong kini gidi ginangalam bahakmat jok United Democratic Party mauson ram kibat humuban kanglat ya kapisa upait ba ya kabalamang nakatanat sian aldi blong panpanpoy sikipait ba ya kibakiladep bansna kawat kabaningkong patdang up saya kawat kabaar banyo exkim Shushu ba siyang piang ulapan pao pagkimi kiwan man keno ya kishu say ka office memorandum jong snam ajar at hulay karbay ko hukum kabatamay kikem karen AA namar bakanik office memorandum chung snam ajar apsaw krapin nyam no ya ka jing pimpana kabla mi house nam arajar arulai. Como MLA la pendu no yang dengan yo ya kata ka second installment. Ka total amount ka bangi di banyo di crore santola. Andre ka first installment na yo 6 crore akusala. Kani ka bisa ka ba kiwan ban keno kadai ka second installment bat kadai ka hok jong upai ba ban yo ya kan bisa masuluno ba kini kiri orang ba jong ka party UDP kimod ban khanglat ya ka ba jong upai ba ban yo ya ka second installment kamdai ka mon jonga ba ngan yo ya ka bisa kamdai kumang jonga bang say kata pisa andre yang layo da ka sanction kani kadai ka sanction letter kabla ai na ka CNRD department but hamne la sanction ya kata ka second installment she klur arsana maya kani la sanction ha ka lai tarik 9 August arja arpulai kata kamu hadir ke election. Halor jom kani ka sanction. Ke sarkar kala pulai ya kani bisa. Andre haka khatsau tarik jom 9 August kami sakawai ke order kade baong ombit banse kani bisa balakhang ya kani lembaga ni order. Di kami bisa kala sakut haka office ng video om simla man say nanta hobnai September 2 tarik mentaus nem kami sakani ka order bala cancel ya kani ka order jong u khasaw tarik August araja apply halor kani ka cancellation jong kani ka OM kaba mene ubarok ubakren ukentho egajo iskajo omba habakadon kun kata ga order bala om la pensange ombit bansay ka pisan handrai syumkren ya kani ka order kabala deb cancel ya kani ka OM kani kami haka mulu tarik September panajar usaha bad ya kani ki om na sarkar baada deb cancel no yang ni boleh. Dengan ada hok yang munta, bangan pendon kam ya kata kepisah kebelah ain bersarkan. Balik ni kepisah berkadai kebah berkadai kebentah kebaan. Kamu kadai ke second installment jom ki beneficiary ngakular ya ki beneficiary baru baki kinyo ya kebentah joki. Nomor balai kada kala ay yung nung beneficiary ba un repair ikayin sugo nga ay 100,000 aka first installment udang day ko unyo sa 100,000 kata day 10,000
nakaskim. Di nama kata kadau nakuat bangan persyai nakasni. Ba kini baru kini ki kentok kenong rim. Ba kitu ki ramba joka parti UDP kiwan banle politics ni. Dakaban yalam bakla ya ki pai ba jom ka Mausaram constituency. Jom ka Mausaram constituency kimdei ki brio ki babi. Ndrei nga ka shwa bun syaitan kan. Ba ka hop jom upai ba. Ba kane ka pisa jom upai ba. Ki kinyo ya ka benta. Nomor balai ya kane ka ordal dang sumi hu nai September. Dan hu September kan su cancel ya kane ka OM. Dia mentah ni dah yang penbaik bagi leader jom ke parti ba kumno ini yang penyan ba kapor ni dah mud ba on the depth ke exam dalam depth kum kita ki ba khoi le penbaik ha shwa ke Christmas ni ha ka ni ya nin sa ai pelat no ya ka ni pisah second installment ke ba ma yo nak sarkar amdan issue on pisah andre na kentutan tadi bahaban ni syakri yang pada ngin syakri hop ngin tre hop ya kan ngin don jimut dakwai ka rukom monong ban pendon kam bakla ya ka pisah jo pada lani banle dakwai ka rukom kane ka pisah ka bala sanction ni don da ka Mausaram Development Council dekane ka Mausaram Development Council u treasurer jo kane ka council u dei usan bolang kharbani te video ude banyo ya ka authority nanga lani no MLA lani no ex MLA banyo ban say ya kane ka check te ka shiti ka ba uba rok ne upen I ka dei ba la ai ka authority ha uba shan bolang kharbani ba un say no pisa ba ya kane ka pisa ro ka don ha account jo ka council ka development council ba ba kane ka council ngin ai ya kata awak ordal dan ban sam yang ni kaskim kata ka di komple kam sini kam dan ta hang no ba kum u ecem sampliang bangan san ya ka check dan ne bangan yo bangan kata ya bisa tang kata cem em ka jing ong jo u ne kalau bum ne ka jing ong jo u ba ka jing pelai ya ka ordal kamut ka authority ka le how video te nang to video upload ya ka check haka jusi te kamdan banong balasam so pai ba te kapisa ka badong intak unta ka don be ka po apex kan pangawang ya kata ba kini kilidar jo UDP kile khnang ya kane ka politics chongki ba ki kim sodan nong rem shote hante kim don shoot ka we ka lat gumno ba ngin pen thame yo pai ba la ngin pen penbut nam no yo ba sampliang nama ba mangi na MPP mentang idang kiu sikio ka area jumi te menta da kabale ko ni ban penwanra e ka jing subas ni bale se o sampliang la ba ni bisa dane ban wanra e ka jing yalam bakla ho pai ba ka pisa pai ba kini hilale bakla kamde itu halada kawe kalong kami nga ngalamang subu sabo hajar bahkan yo jingira bahkan seng dukan teka first installment nga ngadang ay arho ja te mentang ngadang riban pelai sa arho jalan naka second installment kadeng dewa dengan ngla bukan seng apply kata barakat ne ki brai ki ut yang ni ba ni le uno pe kane ka pisa ru kadang sa ni no up ni tang suyo e ka second installment ngan pelai kata tede kata ka jing keno kalong ba ka first installment ka lain ka second installment ka baru dan tak apa pula yang ni pisah menda kata ka beriyo ba yo jimentoy na nga ka bade bang amang sobo ja kan yo pura kanya kita sobo ja kalau ni nga ladet yakini baro malayo jimpen syai na director sinadi matasi shwa bangan wan happy matasi malayo bangan lek ban panjing syai na director sinadi banal ong yo ong ke kumno kalong kani ka kam kumno ginya sa malong sar sisim klayo e ka sanction order nangi na office ka pisa nila close kamut lakut amdan account show bagi ni lamut ba phi pila pidon kam
nampak pendon kam. Then it should have been spent. Terhadap director kata ya, kadamol udah mau untuk authority bahasa section yang dikata. Kemudian halam ka. Kamu kalau ada hok cuma minta abangan pendon kam yang ini bisa. Kalau pengampat pendon kam kelomba ngakwa bandayan dakarukom matkum katkum kapor kan sawan minta portlan. Dia pelajar ini por school por exam por kam tu na. De kamdam hipai ba ajungi ki kemen dalayo shwa bandon kan festival. Dekat di rota karukom pelai bisa. Iwan kenang ne tangban pat ya ke burom jangan nomor belai ki kilatip ba omdon syudah woi dalan kuno ban khang ya ke bisa yu bebe sheri jogi ki nokar shan jogi ki nokar shan MPB jogi bahasa ki mut pangilan makla bakal election kalajan kini kelamut pangilan sekini harus